Witam. Dzisiaj zapraszam na gniazdka bezowe, wypełnione frużeliną malinową, kremem śmietankowym i soczystymi malinami. Ten pyszny i efektowny deser oczaruje Twoje podniebienie. Będzie idealny do kawy lub na słodki stół na Twoich imprezach rodzinnych. Gniazdka bezowe zawsze znikają błyskawicznie. Rozpoczniemy od przygotowania frużeliny z malin. Możemy je zrobić dzień wcześniej i przechowywać w lodówce. 6 gramów żelatyny mieszamy z 2 łyżkami zimnej wody. Miseczkę odstawiamy, aby żelatyna napęczniała. W innej miseczce mieszamy 1 łyżeczkę skrobi z 2 łyżkami zimnej wody i odkładamy na bok. Do garnka wsypujemy 250 gramów malin świeżych lub mrożonych, 2 łyżki cukru i łyżkę soku z cytryny. Maliny podgrzewamy, kiedy puszczą sok, wlewamy dobrze wymieszaną skrobię z wodą i mieszamy. Gotujemy przez chwilę, aby ugotować skrobię. Wyłączamy gaz i wrzucamy napęczniałą żelatynę. Mieszamy dokładnie. Gotową frużelinę odkładamy na bok. Możemy ją przechowywać w lodówce przez 3 dni. Teraz przygotujemy bezę. Oto składniki. Składniki powinny być w temperaturze pokojowej. Białka jajek muszą być idealnie czyste, bez śladu żółtka. Do misy miksera, suchej i czystej, wlewamy 125 g białek z 4 jajek. Białka i cukier musimy zważyć. Kiedy białka są ubite na białą pianę i widać już fale, zaczynamy wsypywać po 1 łyżce cukru i dalej miksujemy przez 1 minutę. I tak wsypujemy cały cukier, czyli 220 gramów. Wsypujemy po 1 łyżce i pomiędzy którymi miksujemy przez 1 minutę. Po wsypaniu całego cukru miksujemy jeszcze przez około 10-12 minut na szybkich obrotach, ale nie na maksymalnych. U mnie jest to poziom 9. Co jakiś czas wyłączamy mikser i szpatułką zgarniamy pianę z boków i z dna misy oraz z trzepaczki. Mieszamy i dalej miksujemy. Na koniec sprawdzamy palcami, czy jest jeszcze wyczuwalny cukier. Jeżeli tak, musimy dalej miksować. Cukier, który teraz się nie rozpuści, będzie się karmelizował podczas suszenia bezy w piekarniku. Do bezy z dokładnie rozpuszczonym cukrem wsypujemy skrobię i wlewamy ocet i mieszamy przez 1 minutę. Tak wygląda dobrze ubita beza. Gotową bezę przekładamy do kieszeni ciastkarskiej z dowolną tylką. Moja ma 12 mm średnicy. Piekarnik ustawiamy na 90 stopni, góra-dół. Foremkę wyłożyłam papierem do pieczenia, który przykleiłam odrobiną piany z bezy, tak aby mi się nie przesuwał. Na papierze od wewnętrznej strony można narysować kółka, które pomogą zrobić jednakowe bezy. I teraz raz, dwa, trzy i cztery. Wyciskamy najpierw małą bezę, potem wkoło niej robimy 4 lub 3 kółka. Gniazdka mogą być większe lub mniejsze, niższe lub wyższe. W środku powinny mieć dziurkę na frużelinę. Gniazdka robimy spokojnie, ale zdecydowanym ruchem. Z tej proporcji powinno wyjść nam od 7 do 11 ciastek, w zależności od ich wielkości. Z reszty piany możemy zrobić malutkie beziki. Bezy można posypać posiekanymi pistacjami. Suszymy je w temperaturze 90 stopni przez 3,5 lub 4 godziny.
Beza jest gotowa, kiedy podnosząc ją nie jest przyklejona do papieru. Powinna być chrupiąca na górze i na spodzie. Wówczas możemy wyłączyć piekarnik. Gniazdka pozostawiamy na całą noc w zamkniętym piekarniku. Bezy są białe, są chrupiące. Tutaj są mniejsze. Tutaj są większe gniazdka. Do zrobienia bezy możesz użyć dowolnych tylek. Bezy możemy przechowywać bardzo długo w pojemnikach w temperaturze pokojowej. Tę bezę posypałam pistacjami przed jej wysuszeniem w piekarniku. Teraz przygotujemy krem śmietankowy. Śmietana, mascarpone i miska muszą być zimne. Do miski przekładamy serek i śmietanę, wsypujemy cukier puder. Mieszamy, potem miksujemy powoli, potem szybko. To mi się niestety nie nagrało. Miksujemy na szybkich obrotach, nie za długo. Kiedy krem jest stabilny, wyłączamy mikser. Krem musi być sztywny. Krem wkładamy do lodówki. Jeżeli frużelinę zrobimy dzień wcześniej i jest zbyt twarda, wlewamy do niej 2 łyżki wody i podgrzewamy na minimalnym gazie przez około 20 sekund i mieszamy. Frużeliną napełniamy gniazdka. Na frużelinę nakładamy krem kieszenią ciastkarską z tą samą tylką, którą robiliśmy bezy. Nakładamy po trochu kremu, aby nam go wystarczyło. Potem ewentualnie dokładamy resztę. Na górę kładziemy świeże maliny. Gniazdka posypujemy pistacjami. Nasz przepyszny deser jest gotowy. Bezy są chrupiące i świetnie smakują. Jeżeli je zrobisz, napisz mi w komentarzu, jak Ci smakowały. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału i do pisania komentarzy pod filmikiem. Zapraszam na następne przepisy. Ciao, ciao!